Seo agaibh a-nis còig criomagan air Latha Naomh Valentine. Aig àireamh a còig, tha barrachd na aon Naomh Valentine ann. Tha Naomh Valentine, mar a tha sinne eòlach, stèidhichte air Naomh Valentine den Ròimh, ach tha co-dhiù dusan eile naomh ann leis an aon ainm. Aig àireamh a ceithir, mar a tha fios againn, bidh Naomh Valentine a' coimhead às dèidh gnothaichean gaoil is càirdeas. Ach 's dòcha nach robh fios agaibh gu bheil dleastanas aig Naomh Valentine ri beach-lonnaireachd no beekeeping cuideachd. Uabhasach inntinneach. Agus aig àireamh a trì, tha clagain Naomh Valentine fhèin ri fhaicinn fhathast ann am Basilica di Santa Maria san Eadailt. Aig àireamh a dhà, 's e Latha Naomh Valentine an dàrna latha as trainge san t-saoghal airson cairtean a chur tron phost às dèidh Latha na Nollaig. Gach bliadhna bidh 145 millean neach a' faighinn cairt Valentine. Tha sin dìreach smaoineachail, Becca. Agus mu dheireadh aig àireamh a h-aon, tha còrr is 250 millean ròs air fhàs gach bliadhna airson Latha Naomh Valentine. Wow. Smaoineachail.